أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарахьа долу, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, доккхачу маьждигехь вовшахкхетта ду вай, мовлид доьшуш, сагӀа доккхуш, иштта вай махкахьа тахана Ахьмад-Хьаьжин, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цуьнан 74 шо кхочуш леррина вай махкахьа дуккха сагӀанаш ду догӀуш. Цул сов вай махкахь дӀайоьллуш хьуьжарш, маьждигаш, баккхий гуламаш, оцу массо а гуламашкахьа вай паччахьо, Дала Ӏалаш войла иза, Палестин махка чу кхаччалца догӀуш, даккхий сагӀанаш долуш, тахана, алхьамдулиллахӀ, хӀара некъ дӀа а бовзуьйтуш, хӀокху некъа тӀехь къа а хьегна, хала хан йолчу хенахь вай мохк чугӀаллара а, ара агӀора а тӀелетта болчу мостагӀаша богӀа а бина, хӀара дӀасабаьккхинчу хенахь шен са а, дегӀ а ца кхоош, хьалха а ваьлла, хӀокху некъа бахаш вахьа а дехкина, урхалла а дина, тхьамдалла а дина, вайна масал гайтина дӀавахана волу, Далла дуьхьал гӀазот эла волу Ахьмад-Хьаьжа дагалоцуш вовшахкхетта ду-кх вай. Вай паччахьо, Дала Ӏалаш войла иза, даккхий догӀуш сагӀанаш долуш, веза сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла вай паччахьийн а, вай мехкан ненан дуьхьал Аману-Хьаьжин а, церан доьзалшийн а. Дала Ахьмад-Хьаьжин гӀазот къобалдойла. Украин махкахь къахьоьгуш болу вай вежарий толамца могуш-маьрша Дала хьан цӀа а берзабойла. Мел дехна долуш долу сагӀанаш а вай умматан тӀера а, вай паччахьийн а, вай паччахьийн доьзалшийн а Дала къобал сагӀа а дойла уьш.